Hello, ladies and gentlemen. Let's start our today's lecture class on freshman course for the physics module. For a physics module, basically, the course has one activity at chapter one. The first activity has three questions. The first question says, the first question asks us to to convert convert to convert 30 kilometers per hour, 30 kilometers per hour, kilometers per hour, 30 kilometers per hour to 30 kilometers per hour to miles per miles per hour, miles per hour, or it can be written as mph. Okay. When you dive into this question, when you dive into this question, uh, we need to convert this kilometer per hour to miles per second, miles per second per hour, like that. Basically, we have seen the derived and fundamental physical quantities at this chapter. At this chapter, we have seen about derived and fundamental physical quantities. Derived and fundamental physical quantities. The basics is from that. Derived and fundamental physical quantities. What? Fundamental and derived physical quantities. You have to memorize that. Fundamental and derived physical quantities. Derived physical quantities. Derived physical quantities. So all about the unit conversion is all about on fundamental and derived for derived physical quantities. For derived physical quantities, you have to memorize this. Then basically today we have to work for this activity question. This activity questions on kilometer per hour to miles per hour measurement. Okay. uh, how can you work about on this question? How we can work about on this question? uh, we have to understand or remember that what is the relationship between kilometer and mile. Actually, 1 kilometer is 1 kilometer is equals to 1 kilometer is equals to 0.62 0.6213 seven miles. So we need to start our calculation from this relationship this relationship. So how can we convert now? If 1 kilometer is equals to 0.62137 miles, so 30 kilometer per hour, how much? 30 kilometer uh, per hour, how much? 30 kilometer per hour, how much per hour? So first we need to convert this kilometer to miles, and then we need to add uh, per hour at both. Per hour at both, this remains okay. 1 kilometer is equals to this miles. So 30 kilometers is equals to how much? 30 kilometers is equals to 30 times. That means x. How you can make this? How much is it? Cross, okay. Cross we can make. So kilometer cancel by kilometer. X becomes how much? X becomes 30 times 0.62137. Okay, this amount of mile it becomes. This amount of mile it becomes. So the result would be around 18 point x is equals to 18 point, okay, 18.64, okay, 64113 mile. So therefore 30 kilometer per hour 30 kilometers per hour is equals to 18.64113 mile per mile per hour, or it can be written as mph. This mph stands for mile
mile per hour. Mile per hour. Okay, miles per hour. Miles per hour. So converting to convert 30 kilometer per hour to miles per hour, we have used the relationship. We have used the relationship of this 1 mile is equals to 1 kilometer is equals to 0.62 kilometer or 6213 kilometer per hour. We have used this, so it can be converted like this. Okay, it can be converted like this. So to convert kilometer per hour to kilometer to miles, we use 0.62. We multiply 0.62137 by 0.62137. Thank you. ስለዚህ ማይልን ወደ አሁን እንዴት ነበር የምናደርገው? አሁን ይህ ጥያቄ እንዴት ቢጠየቅ፣ አሁን ለምሳሌ ይህ ጥያቄ በተገላቢጦች ቢጠየቅ ሲኖሩ ኢንሴንስ ኮንቨርት 30 ማይልስ። ኦኬ ጥያቄው እንደዚህ ቢሆን ሲኖሩ if what if the question is like this, actually the question it says convert 30 kilometer per hour to 30 kilometer per hour. Yeah, the question says 30 kilometer per hour, 30 kilometer per hour, convert 30 kilometer per hour to yeah, convert 30 kilometer per okay. The question is actually convert 30 kilometer per hour to what? Miles per second. But what if the question is miles per hour to kilometer per hour? If the question is convert 30 mile per hour to kilometer per hour. What if the question is this? What if the question is this? So for this question, for this kind of questions, we need to make, or we need to make what? We need to divide, okay, not multiply. From that relationship, we need to start. From which relationship? 1 kilometer is equals to 0.62137 miles. So if the question is this, we need to multiply. That means if 1 kilometer is 0.62137 miles, what about the how much it becomes? Or like this, we have to think. That if 1 kilometer is this, how much is 30 miles? Miles should be written here, right? 30 miles per hour. Wait, let me add, don't worry about this. Miles. Okay, miles. So this should be x unknown. So and again also make to cross multiplication. So cross multiplication. So it becomes what? 30 times x is minus 0.62137. Okay, 2137 miles. X times x is equals to what? 30 kilometer. So divide by 0.62137 divide by 0.62137. Yeah, if we divide this 0.162137, it becomes cancelled. Okay, it becomes cancelled because they are similar. It becomes 1 times x, it becomes x. The remaining is x. So if the remaining is x is equals to what? 30 kilometer. Okay, x is equals to 30 kilometer. Divide by 0.62, yes, 0.621371 kilometer per hour. So the answer is like this. Okay, like this, kilometer per hour as it is ስለወሰድኩት ነው እንዳለ ያደረኩት ማለት ነው። Okay, thank you. It becomes like this. Okay, let's dive into our second question. What about our second question?
What about our second? Convert 250,000 centimeter cube to meter cube. What it says? Second question. Second question is this one. Second question is this one. What it says? Convert. Okay. Convert. Second question. Convert 250,000 centimeter cube to meter cube. Meter cube. So to convert this, convert 250 cube centimeter cube from which to which? To ሴንቲሜትር ኪዩብ ቱ ሜትር ኪዩብ ከየት ወደ የት ነው የሚለው? ከሴንቲሜትር ኪዩብ ወደ 250 ሺህ። ኦኬ 250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ሃው ማች አማውንት ኦፍ ሜትር ኪዩብ ነው እያለ ያለው ጥያቄው። ኩዌሽን ኦኬ ኩዌሽን ኩዌሽን ኢዝ ኩዌሽን says that 250,000 centimeter cube is blank amount of meter cube. Blank amount of meter cube. So we have to answer this question. We have to answer this question. Basically, we will start from meter cube conversion. 1 meter cube is equals to 1 meter is equals to cube is equals to how much? How much centimeter cube? How much centimeter cube? 1 meter in essence. 1 meter in essence what? 1 meter in essence. 1 meter. Yeah, 1 meter 100 centimeter, right? 1 meter 100 centimeter. 100 centimeter. 100 centimeter. This 100 centimeter means 100 centimeter cubed. 100 centimeter cubed. So 1 meter is equals 1 meter cubed is equals to 100 cubed times 100 cubed centimeter cubed, which is equals to 1,000 or 1 million. Okay, 1 million. 1 million. 1 million what? 1 million centimeter cubed. 1 million centimeter cubed. Okay, 1 meter cubed is equals to 1 meter cubed is equals to 1 million centimeter cubed. So we need this conversion. Okay, we need this basic conversion. Basic conversions. Basic. ይህንን የመቀያየሪያ ቤዚክ እንጠቀማለን ማለት ነው። ይህንን ቤዚክስ እንጠቀማለን። እሺ እንቀጥል። ስለዚህ 1 ሜትር ኪዩብ በዋናነት 1 ሚሊዮን ሴንቲሜትር ኪዩብ ከሆነ ደግሞ 1 ሜትር ኪዩብ 1 ሜትር ኪዩብ ኦኬ 1 ሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ስንት ነው ያልኳችሁ? 1 ሚሊዮን ኦኬ 1 ሚሊዮን ሴንቲሜትር ኪዩብ ከሆነ ቀይሮ የተባልነው ከየት ወደ የት ነው? ከ250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ወደ ሜትር ኪዩብ ማለት ነው። ወደ ሜትር ኪዩብ ምንድነው የተሰጠን? 250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ነው የተሰጠን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ሴንቲሜትር ኪዩብ ከሴንቲሜትር ኪዩብ ካንስል ይሆናል። እዚህ ሜትር ኪዩብ አለ የምንፈልገው ይሄው ማች አማውንት ነው የሚለውን ነው የምናገኘው ማለት ነው። ስለዚህ ይህንን ደግሞ በክሪክሮስ መልቲፕላይ ማድረግ በምን አልኳችሁ? በክሪክሮስ መልቲፕሊኬሽን። ይህንን በክሪክሮስ መልቲፕሊኬሽን ኦኬ ይህንን በክሪክሮስ መልቲፕሊኬሽን መስራት እንችላለን ማለት ነው። ይህንን በክሪክሮስ መልቲፕሊኬሽን ስንሰራ እንዴት ነው የምናገኘው? እዚሁ ላይ ራሱ 3 ዜሮን በ3 ዜሮ 1 2 3 4 ዜሮን 1 2 3 4 በ4 ዜሮ ካንስል ማድረግ እንችላለን። ችግር የለውም ኋላ ስለሚጣፉ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ምን ይሆናል? 25 ሜትር ኪዩብ እዚህ ኳልስቱ ምን 100 ኤክስ ይሆናል። ሶ ዲቫይዲንግ ባይ 100 ኦኬ ዲቫይድ ባይ በ100 ስናደርግ 100 በ100 ካንስል ይሆናል። ኤክስ ሪሜይን ትሆናለች። ስንቱ ሪሜይን ትሆናለች? ኤክስ እዚህ ኳልስቱ ምንድነች? ኤክስ እዚህ ኳልስቱ 25 ሲካፈል ለ100 1 2 ኦኬ 2 0 1 2 ሶ 0.25 ምን አልኳችሁ? 0.25 ምን ሜትር ኪዩብ ወይም ኪዩቢክ ሜትር ማለት ነው። ሶ 250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 250 ሺህ ኦኬ 250 ሺህ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኦኬ ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0.0
25 ሜትር ኪዩብ ሶ this is the answer so the ኪዩቢክ ሜትር ሴንቲሜትር ይባላል። ይሄኛው 250 ኪዩቢክ ሴንቲሜትር እቺ ብቻዋን ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ነው የምትባለው። ሴንቲሜትር ኪዩብ ማለት እና ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ማለት ተመሳሳይ ናቸው። ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ኦኬ ኪዩቢክ ሴንቲሜትር። ስለዚህ ኪዩቢክ ሴንቲሜትር ማለት እና ኦኬ ምን አልኳችሁ? ሴንቲሜትር ኪዩብ ተመሳሳይ ናቸው። ሜትር ኪዩብ እና ኪዩቢክ ሜትር እነዚህ ምንድን ናቸው? ተመሳሳይ ናቸው ማለት ነው አገላለጻቸው። ስለዚህ አንሰሩ ይሄኛው ነው ማለት ነው። ስለዚህ አንሰሩ ይሄኛው ነው። ኦኬ አስምራችሁ ያዙት። ለሁለተኛ ጥያቄ ለመጀመሪያ አክቲቪቲ ሁለተኛ ጥያቄ አንሰሩ 250,000 ሴንቲሜትር ኪዩብ ማን ጋር እኩል ይሆናል? 0.25 ሜትር ኪዩብ ጋር እኩል ይሆናል ማለት ነው። እኩል ይሆናል። ስለዚህ ይህንን ነው ባይዘው ይህንን በሌላ መንገድ መሄድ እንችላለን። እንዴት ነው ያልካችሁ? በሌላ መንገድ መሄድ እንችላለን። እኔ አሁን ቅድም የሰራሁት እንዴት አድርጌ ነው የሰራሁት? 1 ሜትር ኪዩብ ምን ያህል ይሆናል ብዬ ነው በዚህ ሂሳብ ነው ካልኩሌት አድርጌ ያመጣሁት። ሌላውን ደግሞ በሌላ መንገድም መከተል እንችላለን። አሁን 1 ሜትር ኪዩብ ብቻ ነው ስንት ሴንቲሜትር ኪዩብ በሚለው ነው የሄድኩት። እዚሁ ላይ ደግሞ ከጥያቄው ላይ ራሱ በመነሳት በሌላ መንገድም መስራት እንችላለን። ይሄ ደግሞ በብዙ መንገድ አንድን ጥያቄ ልትሰሩ እንድትችሉ ያግዛችኋል ማለት ነው። እንቀጥል። ስንት ነው ያለው? 250,000 ኦኬ 250,000 ምን ኪዩብ ነው? ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢኳልስ ቱ ብላንክ ሜትር ኪዩብ ነው የሚለው ጥያቄው። ስለዚህ ይህንን በሜትር እናድርገው። ሴንቲሜትር ወደ ሜትር ሲቀየር ስንት ነው? 1 ሜትር 100 ሴንቲሜትር ነው ብለናል። ግን 1 ሴንቲሜትር ስንት ሜትር ነው? 1 ሲካፈል ለ100 ሜትር ነው ማለት ነው። 1 ሲካፈል ለ100 ማለት ደግሞ ምንድን ነው? 1 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ -2 ማለት ነው አይደለ? 1 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ -2 0.1 ሲካፈል ለ100 1 ሲካፈል ለ100 ሲሆን ምንድን ነው? ኢኳልስ ቱ 0.01 አይደል? ይህ ማለት ደግሞ 1 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ -2 ማለት ነው። እዚህ እናስገባው እሱ ይሄኛውን ማለት ነው። እዚህኛውን እዚህ ማስገባት ምክንያቱም 250,000 ሴንቲሜትር ኪዩብ የሚለው ላይ ሜትር ኪዩብ ነው የሚሆነው ይሄኛው። ኦኬ ይቅርታ ተሳሳትኩ። ኦኬ 1 ሜትር ምንድን ነው ያልኳችሁ? 1 ሜትር ስንት ነው? 100 ሴንቲሜትር ነው አይደለ? ግን 1 ሜትር ስኩዌር ኢኳልስ ቱ ይቅርታ ኪዩብ ስንት ኢኳልስ ማለት ነው? 100 ሴንቲሜትር ኪዩብ ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ ኢኳልስ ቱ 100 ኪዩብ ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል። ይህ ማለት ደግሞ ኢኳልስ ቱ 10 ዘ ፓወር ኦፍ 6 ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል። ይህ ማለት ደግሞ 1 ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢኳልስ ቱ 1/10 ዘ ፓወር ኦፍ 6 ሴንቲሜትር። ይሄ ትክክል አይደለም። 1 ሴንቲሜትር ኪዩብ ኢኳልስ ቱ 1/10 ዘ ፓወር ኦፍ 6 ይሆናል። ኢኳልስ ቱ 1 ታይምስ 10 ዘ ፓወር ኦፍ -6 ምንድነው? ሜትር ኪዩብ ይሆናል። -6 ኦኬ፣ ወደ ላይ ስትወጣ -6 ስለምትሆን ስለዚህ በዚህ መልኩ ይህንን ደግሞ ቀጥታ መክተት እንችላለን። የት ላይ? ይችኛዋ ላይ መክተት። እንዴት አልኳችሁ? ይችኛዋ ላይ መክተት 250,000 ሲባዛ ስንት ነው ያልኳችሁ? 1 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -6 1 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -6 1 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -6 ምን ኪዩብ ነው ያልኳችሁ? ሜትር ኪዩብ አይደል? ሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው አይደለ? ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? 25 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ 4 ታይምስ 1 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -6 ሜትር ኪዩብ። ይሄ ደግሞ ማለት 25 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ 4 -6 ኦኬ 4 -6 ሜትር ኪዩብ ይሆናል። ኢኳልስ ቱ 25 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -2 ኦኬ ኔጋቲቭ ፓወር ላይ ያለው 4 ሲቀነስ 2 አይደል? ስለዚህ -2 ሜትር ኪዩብ ኢኳልስ ቱ ኦኬ ኢኳልስ ቱ ምንድነው? 25 ታይምስ 10 ሬዝ ቱ -2 ዚስ -2 ሚንስ 1 2 0.25 ሜትር ኪዩብ ማለት ነው። ጎበዞች ስንት ነው ማለት ነው? 0.25 ሜትር ኪዩብ ማለት ነው። 0.25 ሜትር ኪዩብ ማለት ነው። ጎበዞች በዚህ መልኩ ማግኘትም እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በሁለቱም መንገድ ሄደን እንደዚህ አይነት መልሱን ማግኘት እንችላለን። ቅድም ያገኘነው መልስ ምንድነው የሚለው?
0.25 ነው የሚለው ማለት ነው። 0.25 ነው የሚለው። ስለዚህ በዚህ መንገድ በዛ መንገድ ያገኘነው መንገድ መልሱ ትክክል ነው ማለት ነው። ትክክል ነው ማለት ነው። ቴንክ ዩ ሶ ፕሊዝ ሳብስክራይብ ያላደረጋችሁ ልጆች ሳብስክራይብ አድርጉ። ፕሊዝ ሳብስክራይብ ዘ ቻናል ሶ ዜን ዩ ካን ሃቭ አናዘር ሪሰንት videos. Okay, let's start to question number 3. Question number 3 ምንድን ነው የሚለው? question number 3 convert 101 degree Celsius 105 degree Celsius. Okay, question number 3 convert 101.5 degree Fahrenheit to degree Celsius. ይህንን ወደ ዲግሪ ሴልሺየስ እንዴት ነው መቀየር የምንችለው? እሺ እንቀጥል። ኦኬ number 3 question convert 101.5 degree Fahrenheit. Okay, degree Fahrenheit to what? Degree Fahrenheit to Celsius, degree Celsius. How much is it? It's question number 3. Okay, question number 3. So how can we proceed on this? Basically, we have a formula for relating degree Celsius Fahrenheit scale. Okay, degree Celsius and Fahrenheit scale. ፕሩፉን ሌላ ጊዜ ፕሩፍ አድርግላችኋለሁ። ለዛሬ ግን ዲግሪ ሴልሺየስ እና ፋራናይት እንዴት ሪሌት እንደሚደረግ አሳያችኋለሁ። ዲግሪ ሴልሺየስ ኢኳልስ ቱ ዲግሪ ፋራናይት ማይነስ 32 ኦኬ 32 ታይምስ 5/9 ይሄኛው መሰረታዊ ፎርሙላ ነው። ማን ነው? ዲግሪ ሴልሺየስ እና ፋራናይት እና እነሱን ሪሌት ያደረገ ሶ ቴምፕሬቸር በተለይ ሙቀት ሜጀርመንት ላይ ስንሰራ ከአንዱ ወደ አንዱ በመቀያየር ምን ማድረግ አለብን ማለት ነው? ዩኒት ሜጀርመንት እናደርጋለን። ዩኒት ኮንቨርዥን እናደርጋለን። ሜጀርመንት ከተደረጉ በኋላ የሚሆኑ ናቸው ለሱ። ሶ ይሄኛውን ቤዚክ ፎርሙላ እንጠቀማለን ማለት ነው። ይህንን ፎርሙላ በመጠቀም ቀጥታ አሁን ሰብስቲቲዩት ማድረግ ነው። ምክንያቱም ዲግሪ ፋራናይት ተሰጥቷል፣ ዲግሪ ሴልሺየስ ነው የተጠየቅነው። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? እዚህ ኢኳልስ ቱ ዲግሪ ፋራናይት ኢዝ 101.5 ማይነስ 32 ኦኬ ማይነስ 32 ታይምስ 5/9 እንደዚህ በማድረግ እናገኛለን። ይሄኛውን ደግሞ ስታቀናንሱ 69.5 ይሆናል። ሲቀነስ ሲባዛ 5/9 ይሆናል። ሶ ፋይናል አንሰር ውድ ቢ 38 ፖይንት ካልኩሌት አድርጉ። እኔ ካልኩሌት አድርጌዋለሁ። 38.611 ኦኬ አፕሮክሲሜትሊ ኢት ውድ ቢ 38.6 ዲግሪ ሴልሺየስ ሶ this is the last activity question of physics module for freshman course. Thank you. Okay, thank you, and please subscribe our channel. Thank you. እባካችሁ ሰብስክራይብ ማድረግ ግዙኝ። ቴንክ ዩ it is ኢትዮ ሃንድአውትስ ኦኬ ኢትዮ ሃንድአውትስ ኤድቴክ ቴንክ ዩ አመሰግናለሁ።